Республикан кандаренже районзем, шурагине хадалензе житнебе берех. Шербизем девезенчен улашын мар. Шельде хирле жудай краснармейске уладыр дарегезенче хелеги уйхран вран манха. Шагадада шурцени уза сибе, шуртере ергене кірде сибе, шығыны тыйдыва, паэм правильсы ларевенче пасаду хрыш. Юрий Рильнежем шерде шураги вали майы бенелгерзе бұрад. Пұрыгыша республикара пилік шер житмел бин гектар пулықлы жерес уғалзы акмалла. Везен пілдерішлі байне тұрбыл бабу янлатмалла. Шанбеге шерулмета да ыты бақча жимішлартмалла. Пілдерхи шумырлы кергуніхи жандалыға бұла керхи культурызіне вағытра ақсақ варайман. Шанба шурхи еюда пұрын ял хужалық радыржаган зен жобене хавжатмаса шанны не пілдерже министр Сергей Павлов. Трактор зен сагрым білік процентче ага ішне күлеме хадер. Икшер алы биндонна ворлых яндыланы. Шурхи агазуғана ертелме падемешлі пәр миллиард шуру денге яғын керлі. Нумай хватерлі журсенджи парлиги бұрлыға тя прен юзама май барган республика программин проектіне хер юзуці авриш. Республика бұшлығы Михаил Игнатьев шынзіне мәнжен куы етте бір журда юзав программине кертіне бірге пүрне ұшласа тяп тәрі саландарма ғушыра. Программын тәлева шынзіне хұру ұшсырда да хотлы бұрынмалы шүртер бедевіштересі. Аварилі шүртіра бұрынмалы вижа хваткер жеш пұлзан она шақ программына керт мешче. Унда шурда Худаянова гыда пірлігі пұрлық негізі еплері шайра бұлныне шуда елеші. Программына кашни жыл және деші. Управляющі компания зем юлдашлық сем, вырынды муниципалитеті дымы зем, коммуналық ұжалық учреждение зем шурцен техника паспорт жізіне қадарлене. Апши жүтізім делешпе шевы жейду сіксі дұхыны. Вазіне үртіне мәріні ұтмылмы шитмілмі шулезінжі негесіліне скерзіне юзав программіне кертмен. Шубашкар мэр Леонид Черкесов хула депутаты зем хыстаран 1 миллион деньги ойырза, онды электробаралуксине ұлыштарма ежіні жінжен білдерді. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.